Şu anda arkadaşlar gerekli işlemler yapıldı. Çipimiz temizlendi, anakartımız temizlendi, ayaklar oluşturuldu. Şu anda montaj işlemine geçiyoruz. Ben çipi anakartın üzerine yerleştirdim. Şimdi kontrol olarak çipin tam oturup oturmadığına bakıyorum. Şu anda sorun yok. Manuel olarak cihazı aşağıya doğru indiriyorum. Kendi otomatik zaten durdurma özelliği var. Çipi algıladığı andan itibaren duracaktır. Şu anda durdu. Ben vakum basarak çipi yukarıya çekmesini sağlıyorum. Fokus yani odaklamaya basaraktan cihazın tekrar yukarıya kalkmasını sağlıyorum. Bundaki yapmam amacım çipi montaj yaparken ayak bağlantılarının oturup oturmadığını kontrol edeceğim. Onu da mercek bölümünü açıyorum. Mercek bölümünü açtım. Bu şekilde ayak bağlantılarını net bir şekilde verebiliyorum. Bunu yakınlaştırıp uzaklaştırma şansım var. Bu şekilde. Bakın. Şu anda ayaklarımız kaymış vaziyette. Bunları ben düzelteceğim. Şu anda ayaklarım oturmuş vaziyette. Çok ufak ayarlamalar yapıyorum. Aşağıya yukarı kontrol ederek herhangi bir sorun sıkıntı var mı onu kontrolünü yapıyorum. Şu anda ayaklarda sıkıntı göremiyorum. Herhangi bir problem yoktur. Yine de iyice emin olalım çünkü bunun geri dönüşü yok. Ayaklar ters yapıştığında maalesef tekrar söküp aynı işlemleri baştan yapmanız gerekiyor. Bunun için de anakartın hasar görebilir, devreleriniz kopabilir. Yani çok riskli bir işlem, hata yapmamamız gerekiyor. Ben yine bir son kontrolleri yapıyorum. Şu anda bir sorun göremiyorum. Tamam, şimdi ben anakartı tekrar yerine tutturacağım. Çipimizi şu anda manuel olarak elimle indiriyorum. Bir devreni alttan gözle ayaklarda bir sorun var mı? Görsel olarak bakıyorum. Şu anda bir sorun gözükmüyor. Yalnız ben burada yaparken alttaki nozulun esnekliğini ayarlamayı unuttum. Onu yukarı kaldırıp esnekliğini ayarlamam gerekiyor. Çünkü anakartımız oynadığında problem olabilir. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi oynama yapıyor. Alt nozulu kaldırıyorum hafifçe. Evet, şu anda bir kasılma meydana geldi. Şu anda anakartımız oynamıyor. Bu da çipin daha rahat oturmasını sağlar. Tekrar aynı şekilde oturtuyorum çipimi. Evet, şu anda çipimiz gayet düzgün bir şekilde oturdu. Yani tekrar bir kontrol edelim isterseniz. Çünkü anakartı esnettiğimiz için sorun sıkıntı olabilir. Önemli olan dikkat etmemiz gereken bir olay da çipin yönü. Her entegrede yön olduğu gibi bunda da bir yön var. Şu anda yönde bir sıkıntı yok. Tamam. Tekrardan ben merceği açıyorum. Bir kayma veya benzeri bir şey var mı diye. Herhangi bir oynama mevcut değil. Gayet düzgün. Evet, ona da bakıyorum. Herhangi bir oynama yok. Tamam. Oturtuyorum tekrardan çipimi. Şu anda oturdu. Vakum bölümünü kapatıyorum. Çok yavaş bir şekilde yukarıya kaldırıyorum kafayı. Evet, şu anda
çipimiz düzgün bir şekilde oturmuştur. Şimdi gelelim ısıtmaya. Yalnız biraz önceki ayak kopmalarından dolayı ben ısıyı derecesini 75 saniye değil de bunu 85 saniye olarak yükselteceğim. Biraz daha ısının artmasını sağlıyorum. Alt nozulu da 30 saniye yapıyorum. Yani 10'ar saniye yükseltmiş olduğum sıcaklıkları, yani sıcaklığın sabit kalma süresini biraz daha yükselttim. Şu anda işlem tamamdır. Ben bunu manuel olarak ısıtma işlemini geçiyorum. Bu işlemleri de ben görsel olarak izleyeceğim. Herhangi bir kayma, kabarma benzeri şeyler olmaması için, artı lehimlerin eriyip erimediğini kontrol etmek için görsel olarak izlemeniz gerekiyor. Şu anda sıcaklığımız 55 dereceden yavaş yavaş çipimizi ısıtmaya başladı. Şu anda 205 derece. Alt nozul yavaş yavaş yükseliyor. Fazla baskı uygulamaması için yukarıdaki nozulu biraz yukarıya kaldırıyorum. Ayaklar ısındığı zaman anakart biraz hafif şişme yapar. Bu da yukarıya baskı yaparsa çip lehimlerinin aşırı baskıdan dolayı birbirine yapışma riski de var. Değme riski. Onu ortadan kaldırmak için nozulu biraz yukarı kaldırıyorum. Şu anda devam ediyor. Şu anda ikinci kategorideyim. 205 derece sıcaklığa ulaşacak. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu işlemde tek yapmanız gereken beklemek ve gözlemlemek. Şu anda anakartımız dediğim gibi hafif şişme yaptı. Yani şişme dediğim esneme yani. Anakart çünkü ısındığında yukarı doğru esnebilir. O da her anakartta olan bir olay. Nozulu tekrar yukarıya kaldırıyorum biraz daha. Çok aşırı esneme yaparsa o biraz riskli. Çünkü ayaklarımız yerde temas etmeme olasılığı var. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten ilk videoda anlattığım gibi anakartın 8 dakika ya da 10 dakika civarında ısınması gerekiyor. Bu da anakartınızdaki nem olayını alır. Bunun için özel fırınlar var. Gelen anakart tamiratı yapılmadan önce fırınlara yerleştirilip fırınlardan nemini alıyorlar. Nem alma fırını, ısıtma fırını, yani çok değişik kategorileri var bunların. Ama tabii o daha profesyoneller için geçerli. Şu anda 4. kademeye gelmiş bulunmaktayız. Yani şu an çipimizin ısınma derecesi olan bölüm. Birazdan çip ayaklarımız ısınmaya başlar. Şu anda yavaş yavaş sıcaklığı hissedebiliyorum. Yaklaşık 220 derece üst nozul sıcaklığı ve şu anda görsel olarak da ayağın eridiğini görebiliyorum. Evet, şu anda ayaklar temas ediyor. Gayet güzel bir şekilde oturdu. Buradan, evet, bu bölmede de sorun yok. Gayet güzel bir şekilde oturdu şu anda ayaklar. Yani üst nozulu şu anda üstten baskı uygulamaya gerek yok. Şu anda bitti. Uyarı veriyor. Ben işi bitirdim diye. Şöyle bir işlem yapacağım. Bunun kendi otomatik soğutma sistemi var. Ama ben kendi kendine soğusun istiyorum.
O yüzden fanı çalıştırmıyorum. Şu anda üzerinden de hafif bir baskı uygulayacağım. Bu da çipin oturup oturmadığına dair. Evet, şu anda zaten ayaklar hareket ediyor şu anda çipler. Eğer ki oturmayan çipler varsa buradan da ısıyla beyin erimesi yapabilir. Evet. Gayet düzgün bir şekilde oturmuş. Dediğim gibi ben bunun özel fan sistemi var. Fokus bölümünü çalıştırıp istersen kısaca bir çalıştırayım. Şu şekilde. Bunu çalıştırmıyorum. Kendini soğumasını bekliyorum. Ben kapatıyorum şu anda makineyi. Çünkü çip işlemimiz bitti. Makinenin soğumasını bekliyorum. Ondan sonra gerekli işlemleri ben size tekrardan anlatacağım. Şu anda çipi montajımız, işlemimiz bitmiştir. Evet arkadaşlar, şu anda ben bütün işlemleri bitirdim. Anakartın temizliğini yaptım. Montajını gerçekleştirdim. Soğutucusunu falan taktım. Zaten ilk başta resimlerde gördüğünüz gibi fanı da temizlemiştim. Şu an her şey takılı. Adaptörümüz açık vaziyette. Voltajı 19.3 volt. Şu anda 2 amper bizim cihazımızın besleme devresinin çalıştığını gösterir. Şu anda ben startlıyorum. Şu anda çalışmaya başladı. Şu an amper seviyesi de gördüğünüz gibi 1.23-1.24. Bu görüntü masaüstteki, şu anda görüntümüz geldi. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı bir şekilde fanımız dönüyor. Işıklarımızda herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Yani şu anda cihazımız herhangi bir sorun olmadan gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Şu anda tamirat işlemini gerçekleştirdik. Eğer cihazımızda herhangi bir sorun, sıkıntı yok ise, chipsetimizde herhangi bir darbe yok ise makinenizi uzun sürede kullanabilirsiniz. Ama tabi bunu dikkat etmeniz gereken, yapmanız gereken işlemler var. Mesela bunda aşırı derece oyun oynamayacaksınız. Çünkü sonuçta bu tamirat yapıldığı için aynı işlemler, yani oyun oynadığınızda aynı arıza tekrar meydana verebilir. Ben bunu son kullanıcılar için söylüyorum. Veya HP marka, zaten genelde bu HP marka laptoplarda sık görülen bir arıza. Şu anda ben son olarak termal macunları yenileyeceğim. Makinenin eksik bir sorunları var mı, onları kontrol edeceğim. Hatta şöyle bir şey daha gösterebilirim size baştan. Makineyi tekrardan kapatıyorum. Benim kullanmış olduğum bir devre var. Kapattım. Tekrardan açıyorum. Televizyonu taktım. Tekrar aynı şekilde startlıyorum. Şu anda çalıştı ve hemen devreyi çeviriyorum. Şu anda bir tane POS okuyucum var. Bu POS okuyucu devrenin, her makinede çalışmıyor ama belli başlı makinelerde çalışıyor. Devrenin göndermiş olduğu POS kodlarını belirtiyor. Bu POS kodları o anki makinenizin neresinde arıza var, sürekli aynı işle uğraştığınızda aşina olabiliyorsunuz. Böyle bir özelliği de söylemek istedim. Şu anda başka bir işlemimiz kalmadı. Ben dediğim gibi şu bölgedeki termal macunları yenileyeceğim. Ondan sonra makineyi toparlayıp normal ekrandan da görüntü geliyor, onu kontrol edeceğim. Şu anda makinenizin chipset tamiratı yapılmış vaziyette, herhangi bir sorun, sıkıntısı yoktur. Yalnız dikkat etmeniz gereken işlem, makinenizi chipset tamiratı yapmadan önce ya da böyle bir düşünceniz var ise cihazınızın üzerindeki plastik aksamları hepsini sökmeniz gerekiyor. Çünkü ısı uygulayacağınız bölgelerde bunlar olacağı için erime ve bozulma ve deformasyon olur. O yüzden bunu dikkat almanızı öneririm. Şimdilik bu kadar. Makineyi toparlayıp tekrar görüntü verince tekrar bir video çekip işlemi bitireceğim.